Meunyoe salah tapahami agama, kan lé buet jeuet keu teroris tanyoe. Meunyoe salah tapahami, kan lé buet roh dengan cara yang salah. Dalam keadaan terjebak peperangan, Nabi ka luka bak mieng, keunong goresan. Watée darah ka iteubiet bak mieng Nabi, deuh neudeungoe lé Rasulullah, ureuëng laén hana neudeungoe, nyang neudeungoe Nabi. Na malaikat teungoh geumeusahat. Saboh titék rhot darah Muhammad ateueh tanoh, meusaboh hana irumpok woe rumpok. Kugulong kupeujam ngon abée, kheun malaikat. Saboh titék rhot darah Muhammad ateueh tanoh, kupeuhabéh meunan. Nabi teukeudungoe nyan meupucai, geutreuk yot. Sayang keu ureuëng tu. Memang kafé, ya. Nyang geutanom, nyang geuyue tanom keubencian, kan keu manusia, Teungku, akidah. Perbuatan yang salah, meunyoe salah tapahami agama, kan lé buet jeuet keu teroris tanyoe. Meunyoe salah tapahami, kan lé buet roh dengan cara yang salah. Kalau seandainya benar membenci Nabi, kan jeuet geumeunoe alam sab. Hana payah meuroh ureuëng pih, geulakée tulông lé Rasulullah, nyan putra nyang han geujok. Neubeudôh Nabi, neuplueng, neuyak lôb lam lungkiek batée, neupeugah. Tamong lam guha, tapi kon guha. Lam lungkiek batée meusti lagée mimbar, lagée nyoe batée meutindih-tindih, beudôh Nabi tamong u dalam. Beudôh sahabat yak dong teumandum, dong yak pagab, andai kata ipo lumbeng, ipo panah, bék keunong Nabi. Na sahabat teungoh geupeurhatikan, Nabi gabuek neulhab darah. Ha, neupeuduek bak mieng, dudoe darah le aju-aju iteubiet. Neucok sagoe ija laén geutôb lom lé Rasulullah. Bék rhot, neucok darah nyan neupleue bak bajée, ka mirah bajée Nabi ngon darah. Sahabat geukalon, pakon Rasulullah susah that watée geukalon darah iteubiet. Nabi neungieng lé u yup, neusampoh lé. Watée ka seuleusai peuperangan, neutanyong lé sahabat bunoe, "Ya Rasulullah, lôn kalon bunoe droeneuh lagée-lagée jih hana neubiarkan darah droeneuh rhot ateueh tanoh bagoe." Baru neujaweueb lé Rasulullah, "Teungoh kalang kabut bunoe, lôn deungoe malaikat neupeugah haba, meunyoe rhot darah lôn ateueh tanoh, nyan awak nyoe meusaboh hana seulamat." Jadi, sayang. Kon sayang lôn keu jih. Lam kieng jih, nyang darah jih, na aneuëk jih nyang geupeulahé lé Allah, lôn berharap, walaupun ayah mereka tidak menerima Islam, tidak menerima kebenaran, semoga Allah akan melahirkan zuriat di dalam sulbi mereka, orang yang sayang terhadap agama. Meunyoe geutanyoe, Teungku, deuh tadeungoe malaikat geupeugah, meunyoe rhot darah Muhammad, ha, kupeujam mandum, geutanyoe hana iteubiet darah tapiké. Nak rhot, nak geuteucah beujeuet keu abée. Nyo ka? Hai daya urusan nyan. Hai teubiet darah tasie droe keudroe teungoh rhot. Nabi nyang lagée nyan. Rasulullah hana meunan. Karena harapan Nabi raya that, Islam nyoe beumaju, Islam beu-udeb, Islam beunormal. Keujadian di nanggroe Taif ka lagée nyan cit. Watée dirhom Nabi ngon aneuk batée, Nabi neubalot, ha, neubalot muka dudoe, neubalot gaki, bék sampai darah Nabi rhot ateueh abée, rhot ateueh tanoh, bahaya ngon ureuëng laén, malaikat han geuteurimong, beungéh that. Geumeudoa lé Rasulullah, "Ya Allah, hana jiteurimong lé awaknyan, neuteurimong keu ureuëng laén keu, ya Allah. Aneuk-aneuk jih, keuluwarga jih beujiteurimong agama Droeneuh." Makanya Nabi neupeugah, "Lôn sayang keu ureuëng droen meulebihi daripada nyawöng lôn." Ureuëng droeneuh barô sisuai meuiman droeneuh nyang beutôi. Watée neutanyong, nyoe taulang lé geutrek, neutanyong lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, mata akuna mu'minan sadiqan?" Pajan, wahai Rasulullah, kamoe nyoe jeuet keu ureuëng meuiman nyang beutôi? Meunyoe meuiman ka na, tapi beubeutôi na cara. Meunyoe meuiman, mandum meuiman. Droen meuiman, lôn meuiman, mandum hawa reuncana tamong syeuruga. Tapi desya tanyoe, mantong singoh, mantong hawa teuh. Ha. Hai Saidina Umar hana geupeubuet, ureuëng nyan hana geupeubuet salah. Beutôi tan geupeubuet. Tapi Saidina Umar sendiri bertanya, "Wahai Rasulullah, mata akuna mu'minan sadiqan? Kapan, ya Rasulullah, kami ini menjadi orang beriman yang benar beriman?" Sabab nyang na pangkat siddiq tok sidroe, Abu Bakar. Nyang laén, hana. Pakon Abu Bakar geukheun siddiq? Karena dari phon Nabi neuakui droe jeuet keu rasul, ka neuangkat lé Allah, Abu Bakarlah orang di antara yang mengakui, yang tidak pernah meragukan di atas apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Di saat ureuëng laén na timbul tanda tanya, Abu Bakar geujaweueb, "Ilôn meunyoe Muhammad peugah sabe kupeudeh." Watée keujadian ureuëng laén nyoe-nyoe kon, pajan nyoe-nyoe kon, watée Isra Mi'raj, nyan le ureuëng ragu. Ladôm hana geumusu-musu, geuiem droe geuh. Tapi Abu Bakar, ijak tanyong lé ureuëng kafé, "Hai Abu Bakar, putra na kateupeue?" "Hana putra." "Muhammad beuklam ipeugah ék u langét?" "Peubuet." "Ijak cok seumayang limong watée?" "Manyang jeuet keu masalah ngon awak kah beuh." Kan kuat tanyong bak kah ka batée buhan, pajan geuék, beuklam. Meunyoe ka troh geuwoe, ka bék ilée tapeugah sigoe ék sigoe treun, 1000 goe geuék, 1000 goe geutreun, meunyoe Muhammad kupatéh lôn. Pakon kuturi lôn Muhammad nyan. Dan pengakuan Allah, Allah neuikrar, Allah memberi pengakuan, memberi dukungan terhadap persahabatan Rasulullah dengan Abu Bakar. Karena dalam Quran, "Wa idz qala li shahibihi fil ghari la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana." Nyan keu Abu Bakar ayat nyan. Nah, kejadian Abu Bakar dengan Nabi watée dalam Gua Sur. Neujaweueb lé Nabi, "Hana meuiman droeneuh mandum," artinya hana sempurna iman droeneuh. Meunyoe dalam até droeneuh, dalam até ureuëng droeneuh mantong na nyang laén seulaén lôn. Makna jih, ya Rasulullah, droeneuh tanyong pajan droeneuh meuiman nyang beutôi, barô beutôi iman droeneuh beuneucintai Allah dengan sebenar-benar cinta. Wahai Rasulullah, kapan aku bisa mencintai Allah dengan sebenar-benarnya? Di saat kamu telah mencintaiku dengan sebenar-benarnya. Wahai Rasulullah, boh ka kiban cara kamoe nyoe meucintai droen dengan sebenar-benarnya? Neujaweueb lé Nabi, "Hana meuiman gata mandum, hana sempurna iman." Makna jih, watée hana sempurna iman, meumasalah tanyoe. Masalah donya, masalah uroe akhirat tanyoe. Meunyoe na dalam até gata leubeh meuhai peue laén daripada lôn. "La yu'minu ahadukum hatta akuna," hana meuiman gata sehingga dalam até gata nyang paleng gata cinta lôn. Meunyoe teukeudi gata kon lôn lumboi that, iman gata bermasalah. Nauzubillah.